acabarme el lugar. Tõesti väga tihedalt tullakse ja lõppu ei paistagi veel. Kuigi on 1 kilomeetri jooks sisuliselt. Ja veel 6. minutil tuleb nagu vanast õhtu Viru tänaval rahvast vastu. Aga tõenäoliselt sama kiiresti saab seda läbi, sest distants on ikkagi lühike ja mõni jalutaja veel jääb. Vaatame tõnda ka 13 minutit, siis meeste startingi ka. Kes on lõpetanud, tuletan nüüd meelde, et võtke numbrid maha, minge vaadake oma tulemus üle ekraanilt, kas on kirjas. Kui juhtub, et kellegi number veidus või number väkku näinud, siis saame kohe parandada veel. Aga veel tuleb, 79 on juba loetud arvutist. Ja ma siin nüüd kui viitsu kogu edasi, juba on 86 selle lühikese hetkega. Juba 97, lõpetajad siin masin kirja pannud. Ja ikka veel tuleb 10 ja 10. 100 on tõis. Viimased lõpetajad siin Johanna Kukk, Inga Eglit, Miriam Preiel. Oskar Maripuidu, Margarita Maripuidu, Tuuli Urgaard ja veel järjest väiksemaks lähevad. Jooksate pikkused, kes siin lõpus tulevad, mõned võib-olla hoopis esimene kord üldse. Triin Lõdjak ei ole kindlasti esimest korda, tema oli juba aastaid selja taga.
Mirta Jürgenson, Bianca Maripuu, Laura Lisset, Sandra Kaasik. Viimastel on meie läbi läinud, siit liigume edasi, liigume edasi. Ruubenpolder, Hugo Saar, Ruuben Ülle Joone. Jooksuga! Jookse, jookse nüüd! Nii, öeldakse, et meil on vahepeal jänes kaduma läinud. Et kas on maha lastud, on teegi jahimehi näinud. Puud on jänes, jänes tähtis. Selles on meil lemmik joom, et seda me lähiloomana siin ei pea. Aga vaadake veel numbrid üle, järgiselt finissi tohida või meil ette jääge. Liigume edasi, liigume edasi. Kõik on väga tublid, kes ennast pingutasid ja tulema siin kirja said. 10 minutit jääduse see Stargami kaks ringi üle loputada ja desinfitseerida. Järgmiseks aastaks hermeetiliselt pakendada, siis järgmisel aastal saate nii-öelda hooaja tass. Thank you.
tähelepanu pealtvaatajad. Ringi laua juurde on oodatud kõik isad, emad, onud, tädid, lapsevanemad, kõik, kes on tulnud kaas elama. Ja kes ei ole julgenud seni veel ringi võtta, ootan teid ringi laua juures. Juba tagasi. Teeme nüüd see piis ja laika tiljaks. Nüüd siis tuleb rendi jooksjad. Ja teised siin ei sega. Siis see viskem. Vaatame nüüd peale ka. Teeme just on nii palju siis. Juba viite jälgida. Ja nüüd ütleb aruti, et 7.53 on issa ja olime. Tulemuseks. Liigume edasi, härra jää siia siis ette seisma. Ei rünnanud, ma ei selle tähelda, väga rünnanud. Vaadati jälle jooksu. Ja meil on kinnis siis Oliver, Kauben, Taavi Kala, Rauno Visa, Alari Kamsalu, Ain Jano. Ja nüüd kõik jooksevad juba alla 9 minuti kõik. Edasi on lõpetanud Oliver Kerno, Värk Maridu, Toomas Paer, Kaspar Anton, Peter Kauan ja nüüd on teist. Lauristi, Markus Mäeveli, Priit Prinsman. Järgmisena Alanton. 1 punkti. 10 minutiga saanud ka selle raja tehtud. Oliver Eglit. 10 minutit ja 30 sekundit pealegi. 32. Siis ongi suur osa seltskonnast. Juba finissis, et jäämegi jälle rahulikumalt tulijad ootama. Rajarekordi konkurents on nüüd juba möödas, siin enam keegi ei trügi. Teemu Treiel, 11.2, tuleb ajaks. Meil on nüüd. Aga esijakse jooksjad suuravad selle ikkagi küllaltki võrdselt läbida. Oliver on 3.47, kus nüüd on kiirem.
kas ta paletab seda vaja asja. Kas ta tulid tagasi? Läks seitsa valesti. Teie rõõlid teab sõnti tere. Teie kroonid on rõõlid, mul jah sõnti tere. Ja tähti läheb paus. Aplaus, tehtud. Kirjas, korras. Ja pikki jooks on... Pealikule ka sõna. Nüüd on suur osa 8 etappi silja taga. Ole hea. Kuidas tundub? Mul on suur rõõm, et siia nii palju rahvast olnud, et väga meeldiv oli, et teile suvissi korraldada. Väga palju rõõm oli raja peal, raja kõrval. Kõik oli hüper, super, väga. Te olete väga tublid olnud. Suur aplaus teile kõigile! Ma tahan veel tänada Keila linna, kes on meil igati toeks ja abiks olnud, nii nõu kui jõuga, siis Kultuurkapitali ja Selverit loomulikult. Näete, et siin Tibu ja Turaseli Enes ja andsid teile kõvasti powerit täna. Suur-suur aitäh neile! Aga enne veel, kui pime peale tuleb, kutsume välja sügisese seeria osa parimad. Tüdrukud kuni 6. Kolmas koht, Triin Lodja. Triin Lodja. Triin. Teine koht, Bianca Maripuu. Ja selle võistlustassi kiirem Matilda Hukk 182 punkti. Kolm võitu ja 1,2 punkti saab. Matilda Hukk, Bianca Maripuu, Triin Lodjak. Soengusettimine võttis aega. Kutsume poisid uuesti. Fred Lehpuu, Ragnar Mattias Nõlvak, Oskar Maripuu, 1,2,3. Palume pildile, palume pildile. Iga päev ei saa poodiumile, iga päev ei saa medaleid, iga päev ei hõigatud su nime kui parimaid. Noora Prinsman, teine koht Perit Raudjär, esimene Anna-Helene Raud. Ja kõik on triatlon Estonia klubist. Kõik klubist, või mitte ainult nemad. 6 kõige kiiremat tüdrukud selles vanusegrupis on triatlon Estonia klubist.
Meil on mingi hea punt. See ongi väga hea punt. See võidab mitte ainult siin, see võidab ka igal pool mujal. Ja antke teised klubil veel andeks, et tõesti keskusalade tüdrukud on siin oma leivanumbrit väga hästi esitlenud. Kindlasti jalgpallis ja korvpallis me jääksime natukene kaugemale. Aga täna oli kodurada ja mitu aastat treeningud selja taga. Poisid 7-10, kolmas koht Robert Köster, teine Erik Eglit ja kõige kiirem Uku Martin Kala. Maksimum punktidega. Robert Köster ja Uku Martin on teile jalgpalliklubist. Et noored mehed, kes ei käi veel kuskil klubis, siis tulge meie seltskonda, sest selles vanuse klassis teatumest Estonial ei olnud esindust väljas, nii piinlik kui see ka ei ole. Et kellel on veel ruumi päevaplaanis, anke ennast üles. Saate poodiumile. Neiud, vanuse 11-13, kolmas koht, Grete Kant. Teine, Lenna Kerno. Ja esimene, Arabella Raie, maksimum punktidega. Kaks kiiremat jälle triatlon Estoniast. Noormehed 11-13, kolmas Aimar Veski, Keile jalgpalliklubi. Teine Karl-Joonas Kuusler, Keile jalgpalliklubi. Ja esimene Kulder Treiel, Nõmme spordiklubi. Siin hea kiire joosta, tal ei ole püssi kaasas. Aitäh, poisid! Neiud 14-16, kolmas koht Teresa Spisseva, teine koht Berit Kant, spordikoolist Sparta, esimene Karmel Jano, Reatan Estonia. Noormehed 14-16, kolmas koht Oliver Kerno, teine koht Sander Treiel, esimene koht Kasper Grauen.
naised. Kolmas koht Kertu Lepiksaar. Teine Helena Arula. Esimene Katriin Ever. Naised. Kolmas koht Reine Ülentruuts. Teine koht Anneli Jegli. Esimene koht Angela Madison. Esimene koht Rain Jalo.
aplausi teha. Kolmas koht, Nõmme spordiklubi. Teine koht, Keila jalgpalliklubi. Ja esimene koht, Triatlon Estonia. Ülekaalukalt esimene. Urmas Ruttu pildile. Urmas, suur aplaus kõigile. Bravo! Estonia kommikotti jagatakse siis väunustame lõppenud siin telgi all, et ärge ära minge kes ära läheb selle kommid jagatakse üle jäänute vahel nii, nüüd jagame autasusid sarja kokkuvõttes ehk Keila meistritiitli karikaid tüdrukud kuni kuus Kolmas koht, Laureen Espert. Teine koht, Bianca Maribu. Esimene koht, Matilda Kukk. Matilda on esimene. Poisid kuni kuus. Kolmas koht Paul Jürgenson. Teine Oskar Maribu ja esimene Erki Eeglit. Kolmas koht Paul Jürgenson, teine Oskar Maribu
ja esimene Erki Pilli. Oskar on teine. Paul kolmas, Oskar teine, Erki esimene.
Teine koht Karl-Joonas Kuuser. Esimene koht Keila meister Kuldar Treiel. Kuuser Kuldarist kiirem, aga sügisel on Kuldar vahe natuke trenni teinud vahepealist. Tugevaks saanud. Aitäh, poisid! Neiud 14-16, kolmas koht Teresa Spiiseva, teine Berit Kant ja esimene Karmel Jano. Tere hooaja vältel, ma nägin ühe korra, kus Karmel ei tulnud esimesena üle finissijoone. Ja see oli väga hea festel tehtud. Hurra, hurra, hurra! Noormehed 14-16, kolmas koht Mattias Tjurin. Teine koht Sander Treiel. Esimene koht Kaspar Grauen. Järgmisele naised 17.34. Kolmas koht Kertu Lepiksaar. Teine Helene Arula. Ja võitja Katriin Ever. On enne
peale tänast etappi väga mõnimest punkte lugenud ja hirmselt agu andnud. Kolmas koht, Märt Marigou. Teine koht, Oliver Grauen. Ja esimene koht, Taavi Kala. Esimeste teist kohta lahutas 5 punkti. Muidu Taavi oli ikkagi sügisel kolmandal ja neljandal kohal, aga täna pidi pingutama. Taavi oli küll siin hooaja kokkuvõttes kõige parem, aga sellegi poolest eri hauhind, uued tossud, spordisemult ja AT Spordit läheb Oliverile, sest ta sel sügisel püsitas igal rajal rajarekordi. Aplaus! Ja nüüd kõige tähtsamad kõige lõpus. Targemad naised. Kolmas koht, Reine Ülem-Truuts. Teine, Anneli Eglit. Ja võitja, Angela Madison. Ma hakkan siin järjest lugema ja siis poisid hakkavad kätte andma.
Oliver Grauel, Rauno Pisa, Taavi Kala, Alari Ramsalu, Märt Maripuu, Lauri Veski, Indrek Sapp, Karl Jano, Rain Jano, Markus Mäeväli, Risto Eerik, Prints Pintsman, Teemo Treiel, Marko Kruus, Viljar Paalaroos, Jaanus Eglit, Kaspar Grauen, Sander Treiel, Oliver Kerno, Karl Karlep, Mattias Juurin, Oskar Vaher, Pärt Paalaroos, Katriin Ever, Helene Arula, Angela Madison, Anneli Eglit, Reine Elem-Truuts, Sirli Nõlvak, Kerli Paer, Merike Kraam, Made Kuura, Annika Kaupmees, Inga Eglit, Margarita Maripuu, Tuuli Urgard, Mirjam Treiel, Heldi Jano, Arabella Raie, Lenna Kerno, Rete Kant, Elise Männa, Viktoria Kraam, Xenia Varlamova, Triinu Paer, Marii Soosaar, Piibe Paalaroos, Karmel Jano, Perit Kant, Kulder Treiel, Karl-Joonas Kuusler, Aimar Veski, Rainer Treiel. Rainer Treiel, Herman Kiilberg, Sander Grauen, Kaspar Jano, Uku Martin Kala, Erik Eglit, Robert Köster, Oskar Rauk, kelle jope, kelle tressikat leiti kusagil põõsast, kes tunnistab omaks? Punase, leiti ülesse. Nii, kus ma poole jäin? Uku Martin Kala, Erik Eglit, Robert Köster, Oskar Rauk, Gregor Markus Nõlvak, Henrik Raudjär, Even Ruus, Marti Piir, Preet Lehku, Ragnar Mattias Nõlvak, Oskar Maripuu, Erik Eglit, Erki Eglit, Paul Jürgenson, Anna-Helene Rauk, Perit Raudjär, Eleonora Prinsman, Eleonor Truuts, Emilia Prinsman, Roosi Truuts, Vete Loviise Lodjak, Marit Piir, Mirel Veski, Saskia Korrol, Sandra Eenso, Pärle Veski, Mirtel Jürgenson, Matilda Kukk, Bianca Maripuu, Triin Lodjak, Laureen Esper. Ma loodan, et said kõik nimetatud. Kokku on punkti tabelis 241 nime. Päris hea saab. Ja tundub, et ja fotograaf käis ka kohal. Fotograaf oli Tõnu Asandi. Alari Tamsalu on siin toruga väljas. Auhila laud on nüüd tühi. Mõned särgid on veel, kas te peavad jagamisele? Kõiki tulemast. Jälle oled oodatud. Hakkas aprilli lõpus või mai alguses korraldam uued seerejooksud. Aga vahepeal teeme kõvasti trenni jälle. Homme saua jooks, üle homme Märjama pühapäeval Kose, kes kuhu iganes veel läheb. Üritusi jätkub, treeningud jätkuvad. Et tulge meiega.
ja kevadel siis näitame taaskord, kuidas ja mida me suudame. Aitäh ja kohtumiseni!